Halo? No co jest? Czaruś jest jakiś smutny. Czaruś jest smutny? Kto tu przyszedł? Kto przyszedł do Czarusia? Wuja Jasiu. Wuja Jasiu przyszedł. Wuja Jasiu, powiedz coś. Powiedz coś do Czarusia. Czemu też się nie chcesz uśmiechać? Mama, coś robi w tych zdjęciach. Wygląda jak smutek. Co? Smutny Czaruś? Wygląda jak był u dzieckiem takim nieuśmiechnym. Wczoraj był też uśmiechny. No. O tej godzinie, o tej samej. Tak? No, No, a dzisiaj coś... kiepsko. No kiepsko, właśnie. Coś kiepsko się uśmiecha. No właśnie. No. O, Kiepski jest. misiu go zainteresował trochę. Tak? Misie chyba. Czaruś. No to dobrze, że on ma trochę włosów. No trochę ma. Właśnie. Trochę to jest to samo, co dużo. A tu i tam. Kto jest tu, Czaruś? Kto do ciebie przyszedł? O, wuja Jasiu. Śmieje się. No śmieje się. Tato nie wie, on to śmieje się ze mnie. On się śmieje z wuja Jasia, a to nic. A akurat to się do mnie śmieje. I potem wyścig po obiedzie, a wink, a papan, mały tak, papa. To mogę, to ja wiem, że się... Co? No ja nie robię teraz zdjęcia, ja kręcę film. Cały czas Czarusia. A ile jest tych zdjęć? Ile jest Czego? tych zdjęć aparatu? Nie wiem, bo ja wszystkie od razu wrzucam na komputer. Co jest, Czaruś? A dużo jest? No trochę jest. Tutaj, w tym aparacie? Nie, w aparacie nie ma dużo. Ciu. I tylko